Wel pa a di seis aña consecutivo tin un hotel cu ta motiva su empleadonan pa haci mas movicion. Nan yam'e The GM Challenge. E aña aki e ta tuma lugar djasabra awor na Bushiribana. Pa nan ta den mihor kondishon, pa nan mente ta mas sano, nan kurpa mas sano. Esei lo inspirá nan pa no bai AO sigur, pasobra un trahador kontento ta produsí mas, ta traha ku mas smak i no ta falta trabou pasobra ku e ta kontento. Lo tin 48 koredó. Ta bay tin 16 team di hende homber y ocho team di hende muher. E ta un relay run, nan ta kore den partners, dus teams of two. Den fin di siman aki tur enfoke ta riba e wega di Mundial djasabra y nan tin esaki na mente y tin un sorpresa special pa esnan presente. Mi ta bai tin un TV di 70 inch plasma pa e personanan ku no ke pèrdè e futbòl game di Hulanda kontra Costa Rica. E ta bai ta pone bo un tent, dus e ta bai ta cozy. Nos ta bai, e ta bai ta algu hopi tremendo, e ta bai ta un show úniko, diferente. Nos ta kuminsá, nos ta laga tur e koredónan wak un parti dje wega. Despues nos ta kuminsá ku Rebecca do Nascimento, ta bai kuminsá kantando e GM's Challenge Theme Song, kual ta e kantika ku mi mes a skirbi dediká na e GM's Challenge. E ta manera nos himno. Rebecca ta habri e programa, Mark Francis ta sigui pa duna palabra i Bisa ta bai duna splikashon di e reglanan. Komo ku e ta un kareda di duo, tin un chip ku nan lo mester usa pa monitoreá e tempu. Bai tin timing chip na nan linker enkel, anto e promé ta sali bai, ora e bin bek, e di dos tin ku kore kit'é ku su pia, pone na su linker enkel i sali bai pa tin un accurate time. Algo impresionante ta cu na inicio di e careda lo tin un brass band en bibo pa anima e participantenan. Mi ta spera cu nan inspira tur e otro executive membersnan di tur e otro hotelnan pa cuminsa cu e iniciativa aki tambe, cu ta un inspiracion pa tur e staff membersnan. Nos tin personanan di housekeeping, F&B, pool and beach. E ta increibel, full e tur e departmentnan di hotel a participa den e evento aki. E ta algo cu a inspira e trahadornan pa stop di come vet, stop di come cumindanan junk food y tur hende ta mas contento, mas uni. E ta wow. Well, sigur un motivacion pa hiba un bida mas saludabel, no? Cho, amo sigur cu si. Ey, mi, bo sa kico te cos? Nan ta gusta bo cu pida wega? Nan ta canta dabo brass band. Ey, mi tin sa bo nan ta kibra record. Tu hende ta core pura pura pa bin Pura wega pa bin bek. wega bek, sigur cu si. Well, pa tur cu no tin plan ainda pa djasabra awor, bos por bay Bushiribana entre cuater y mei y seis ora y mei di atardi. Anima e participantenan, pero tambe bo por bay wak e wega riba e pantaya grandi manera cu nos menciona. Cu un Den aire tremendo liber. den aire Nan bo ta liber. grita bay gol. Biento ta bay cu bo bo sin sa. Sigur, lo ta bay tin cuminda, bebida y tur cos y nan Pero ke ta un men. bon iniciativa. Sí, e ta hopi great, ta bay hopi great. Y asina bo ta motiva bo empleadonan tambe. Sigur cu si.